¿Cuánto sabes realmente sobre las hazañas más extremas de la naturaleza? Acompáñanos en este viaje de descubrimiento mientras exploramos algunos de los fenómenos más impresionantes que el mundo natural tiene para ofrecer. 1. Everest. El pico más alto del mundo, el Monte Everest, con una altura de 8.848 metros sobre el nivel del mar, es la cumbre más alta de la Tierra. Escalar este coloso es un desafío épico que pone a prueba la resistencia física y mental de los escaladores. Las duras condiciones climáticas y la altitud extrema hacen que alcanzar la cima del Everest sea una hazaña extraordinaria y peligrosa. 2. La Gran Barrera de Coral. El mayor arrecife del mundo, la Gran Barrera de Coral, ubicada frente a la costa de Queensland, Australia, es el sistema de arrecifes de coral más grande del mundo. Con una extensión de más de 2.300 kilómetros, este espectacular ecosistema alberga una increíble diversidad de vida marina y es un destino popular para el buceo y el snorkel. 3. El Gran Cañón del Colorado. Una maravilla natural, tallado por el río Colorado durante millones de años, el Gran Cañón del Colorado es uno de los desfiladeros más impresionantes del mundo. Con profundidades que alcanzan hasta 1.800 metros y una extensión de más de 400 kilómetros, el Gran Cañón es un testimonio del poder erosivo del agua y un destino imperdible para los amantes de la naturaleza. 4. Las Cataratas del Niágara. Un espectáculo impresionante, situadas en la frontera entre Estados Unidos y Canadá, las Cataratas del Niágara son una de las maravillas naturales más famosas del mundo. Con un caudal que alcanza hasta 85.000 metros cúbicos por segundo, estas cataratas impresionantes son un espectáculo impresionante que atrae a millones de visitantes cada año. 5. El Gran Valle del Rift. Una falla gigantesca, el Gran Valle del Rift es una vasta grieta en la corteza terrestre que se extiende desde el norte de Siria hasta Mozambique, en el sur de África. Este fenómeno geológico único es el hogar de una increíble diversidad de vida silvestre y es conocido por su belleza natural impresionante. 6. El Sáhara. El desierto más grande del mundo, con una extensión de más de 9 millones de kilómetros cuadrados, el Sáhara es el desierto más grande del mundo. Con dunas de arena que alcanzan alturas de hasta 180 metros y temperaturas que superan los 50 grados Celsius, el Sáhara es un lugar de extremos y desafíos para aquellos que se aventuran en sus vastas extensiones. 7. El Anillo de Fuego del Pacífico. Una zona de intensa actividad volcánica, el Anillo de Fuego del Pacífico es una vasta región que rodea el Océano Pacífico y que es conocida por su intensa actividad volcánica y sísmica. Con más del 75% de los volcanes activos del mundo y el 90% de los terremotos, el Anillo de Fuego es una zona de alta actividad geológica que ha dado forma a la geografía y la historia de la región. 8. El Amazonas. El pulmón del planeta, con una extensión de más de 7 millones de kilómetros cuadrados, el Amazonas es la selva tropical más grande del mundo y alberga una increíble diversidad de vida. Hogar de miles de especies de plantas y animales, el Amazonas es un ecosistema vital para el equilibrio del clima global y la biodiversidad. 9. El Mar Muerto. El lago más salado del mundo, ubicado en la frontera entre Israel, Jordania y Palestina, el Mar Muerto es el lago más salado del mundo y uno de los lugares más bajos de la Tierra. Con una concentración de sal que supera el 30%, el Mar Muerto es un lugar único donde la vida acuática es prácticamente inexistente y los visitantes pueden flotar fácilmente en sus aguas densas. 10. El Ártico y la Antártida. Los extremos polares de la Tierra, el Ártico y la Antártida son dos de los lugares más inhóspitos y extremos de la Tierra. Con temperaturas que pueden caer por debajo de los menos 50 grados Celsius y vastas extensiones de hielo y nieve, estos polos son un desafío para la vida humana y un testimonio de la resistencia de la naturaleza.